Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Libur panjang jelang akhir tahun 2022 ternyata kada berpengaruh banyak pada angkutan darat nang berada di Terminal Induk Pal 6 Banjarmasin Timur. Sejak libur panjang sekolah maupun Natal wan Tahun Baru ini, baru sekitar 700 sampai 800 penumpang nang berangkat maupun datang melalui jalur darat di saban harinya. Libur panjang jelang akhir tahun 2022 ternyata kada berpengaruh banyak pada angkutan darat nang berada di Terminal Induk Pal 6 Banjarmasin Timur. Sejak libur panjang sekolah maupun Nataru, baru sekitar 700 sampai 800 penumpang nang berangkat maupun datang melalui jalur darat ini saban harinya. Kasi Terminal Wilayah 1 UPTD Terminal Tipe B Dinas Perhubungan Banjarmasin Muhammad Hamdani wayah takuni Prima TV baisukan Kamis 29 Desember 2022 memadahakan, dalam sepekan ini penumpang nang berangkat maupun datang melalui Terminal Induk Pal 6 didominasi oleh angkutan kota dalam provinsi atau AKDP, nang kaya penggunaan bus Trans Banjar Bakula maupun transportasi angkutan umum lainnya. Sedangkan untuk bus angkutan kota antar provinsi AKAP masih belum ada peningkatan. Menurut Muhammad Hamdani, sejak ditariknya angkutan umum ke Terminal Pal 17 secara kada langsung menurunkan jumlah penumpang melalui Terminal Induk Pal 6 Banjarmasin. Muhammad Hamdani menambahkan, untuk memastikan keamanan bagi penumpang nang datang maupun berangkat melalui Terminal Induk Pal 6 Banjarmasin, maka telah disiapkan posko terpadu mulai dari posko pengamanan hingga posko kesehatan, sehingga warga sebelum bepergian bisa mencek kesehatannya secara gratis nang ditangani tim kesehatan. Untuk sementara masih normal-normal aja, Pak. Masih normal ya, Pak? Berapa, Pak, mungkin kisaran? Kisarannya per hari 700 sampai 800-an. Itu baik yang Yang datang maupun yang berangkat. Paling banyak yang mendominasi apa, Pak? AKDP kah atau AKAP, Pak? AKDP, Pak. Masih? Iya. Yang dominan kan masih BTS tuh. Oh, ya. Kan biasanya yang lebih banyak penumpang diturunkan atau berangkat di sini dari ini Pulau Indah, Pak. Untuk Kalau saat ini? AKAP. Kalau saat ini? Untuk saat ini kan yang AKAP hanya penjemputan penumpangnya di sini, Yiso sama Logos. Sementara untuk yang bus lainnya di sana ya, Pak? Ya, di Terminal Tipe A, kilometer 7, kilometer 17. Sementara itu, pendirian posko terpadu ini akan berlangsung mulai 20 Desember 2022 sampai 8 Januari 2023 mendatang.